Dat mir esou déif an onsen Hierzer droen. Dëse Saz aus der Heemecht hu mir d'lescht Woch op Nationalfeierdag erëm am ganze Land mat voller Iwwerzeegung gesongen a mir hunn dobäi houfreg eise Groussherzog an d'groussherzoglech Famill, eist Land an eis selwer also gefeiert. An esou ass et richteg, mir kënnen houfreg sinn op d'Lëtzebuerger Land an dat wat mir zesummen erreecht hunn. Lëtzebuerger an Net-Lëtzebuerger droen de rout-wäiss-bloe Fändel am Häerz an all zesumme si mer Lëtzebuerger an Europäer, mee mer sinn zesummen. Europäer sinn heescht net manner Lëtzebuerger sinn, déi zwee ginn nämlech zesummen, wéi zwou Säite vun enger Medail. Mir wäerten ëmmer Lëtzebuerger bleiwen, um Pass an am Häerz, mee alleng, ouni déi aner Europäer, Si mir ze kleng an hu mir keng Chance an der Weltgemeinschaft? Dat wäerten iwwregens d'Briten och no an no verstoen. Viru méi wéi engem Joer hunn Groussbritannien am Referendum fir de Brexit gestëmmt an dono ass konkret awer net vill geschitt. Eréischt zanter enger Woch hunn d'Briten ugefaangen sech e bësselchen ze beweegen. Den 19 Juni dëst Joer hunn d'Verhandlungen iwwer den Austrëtt ugefaangen. A kee weess esou richteg, wou de Wee hiféiert. Eppes ass fir eis am Parlament awer sécher, Eraus heescht eraus, keng hallef Saachen a keng Extrawurscht. De Brexit, an dat wësse mer allegueren, gëtt keng Win-win-Situatioun. Et gëtt keen Avantage fir keen. No deem hypothetesche Brexit wäert sech dann och a Groussbritannien, och wann et vill méi grouss ass wéi eise Grand-Duché, erausstellen, datt et net grouss genuch ass, fir sech international zolidd ze behaapten. D'Europäesch Unioun a Lëtzebuerg, Lëtzebuerg an der Europäescher Unioun wäerten hire Wee weidergoen, sech reforméieren, hir Institutiounen an hir Effikassitéit verbesseren, ouni Groussbritannien. An et kann an et däerf net méi sinn, datt déi, déi weider wëlle goen, sech haut vu Groussbritannien a muer vun engem anere bremse loossen. An der zweeter Stroph vun der Heemecht, eng Stroph, déi net esou oft gesonge gëtt, heescht et, Wéi wunnt et sech esou heemlech dran, well 't ass esou gutt doheem. Jo, Lëtzebuerg ass eis Heemecht, eis Heemecht an Europa, wou mir sou gutt dra wunnen, an dat soll och esou bleiwen. Dofir ass et och richteg, datt eisen Nationalfeierdag e Feierdag mat europäeschem Touch ass. Dat spiert ee jo, wann d'Europahymn bei der Militärparad um Rousegäertche gespillt gëtt. An da versteet een och dobaussen, wann Dausende vun Net-Lëtzebuerger mat zesumme feieren. An da weess een, wann d'Krichsmaterial an der Militärparad gewise gëtt, dat dat net fir de Krich agesat gëtt, mee fir de Fridden ofzesécheren. Iwwer 70 Joer Fridden huet Europa eis bruet, e Friddensprojet also, deen eis erlaabt, eis Iwwerzeegungen am Nationalfeierdag fräi sangen ze kënnen. Looss viru blénken d'Fräiheetssonn, déi mir esou laang gesinn.